See sinine siia kuidagi ei lähe. Ma panin lillad siin. Lillad veel, noh. Kassel Brown ja lilla. Kus ta nii tume on seal? Tead, ma tahtsin anda sinna hästi tumedus. Maalimeister Heldur Viires on oma õpilaste seas armastatud ja hoitud. Kõrge seas pallaslasel jagub noorte tegemiste vastu erksat huvi. Heldur. Esmaspäeva õhtul kell 8:30 ETV-s.